Salut à tous et à toutes. C'est notre première vidéo sur notre nouvelle chaîne et ça sera pour faire un granité. Alors Voilà. pour cela on aura besoin de l'eau, 20 voilà centilitres d'eau, 20 centilitres, 50 grammes de sucre, normalement c'est 150 grammes mais sinon c'est trop sucré, et deux boissons soda, de type soda. Ce que vous voulez. Ou sinon 4 citrons. Voilà. Et donc on va d'abord il va falloir ce qu'il faut faire. Oui, c'est le point rouge. Donc la première étape, faut verser l'eau et le sucre dans une casserole. Voilà. Donc après faut attendre que ça soit en ébullition et faut mélanger. Faut mélanger, ouais, le mettre à ébullition et après faut attendre 2 minutes et après on vous dira la suite. Alors voilà, c'est à ébullition donc faut attendre 2 minutes et on vous dira la suite. Et là on a attendu 2 minutes, donc maintenant faut mettre 5 minutes au frigo. Donc après 5 minutes au frigo, on verse le bouillon dans la poêle. Voilà, ça en a un petit peu. On prend les canettes d'Orangina. Nous on en a deux. Donc on va regarder si deux ça suffit. Ou si c'est trop même peut-être. Voilà. Donc il faut le verser dans un plat rectangulaire à fond plat. Voilà. Et moi je ouvre la deuxième. Ça suffit je pense. Vas-y. De toute façon je crois qu'on n'aura pas la place pour la traîner. Hop. Désolé s'il y a du bruit. Et donc faut mettre une demi-heure enfin faut laisser reposer en tout 2 heures et toutes les demi-heures faut le sortir, donc au bout d'une demi-heure on va le sortir, on va vous montrer ce qu'il faut faire. Et voilà pour la troisième étape, donc faut attendre une demi-heure comme ça. Voilà, enfin 3 quarts d'heure, parce qu'une demi-heure ça sera pas après donc on met pause et puis on vous retrouve pour une autre étape. Donc voilà, donc maintenant faut prendre une fourchette, voilà, et faut gratter. Donc faut partir d'un bout. D'abord faut laisser voilà, désolé si ça bouge un petit peu. Voilà, faut faire comme ça. Faut aller chercher les bords. Ça ressemble déjà bien à du granité, hein. Mais c'est encore trop liquide. Voilà, c'est encore trop liquide. Ça fait que 3 quarts d'heure, il reste encore 1h15. Voilà, c'est un petit peu dur. Ah, ça sent l'orangina par contre. Désolé si vous entendez ça me donne des frissons ça en plus. Faut écraser comme ça. Le mec il parle de sa vie. Regardez. Voilà, ça fait ça. Je peux le manger. Arrête de bouger, The Gamer. Oups. Je vois que c'est bien glacé. Hein. Et tu me donnes mal à la tête à cause de tous les coups de main. Donc, on va se retrouver dans une demi-heure. Enfin, pour vous dans 1 seconde. Voilà. À plus.